Prezidente Repúblika fó pose ba Maria Terezinha Viegas nu'udar embaixadora foun Timor-Leste ba Japaun, hodi troka Ilídio da Costa Ximenes. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, segunda ne'e, fó pose ba eis primeira vise-prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Terezinha Viegas, atu asume knaar nu'udar embaixadora Timor-Leste ba Japaun, hodi troka embaixadór sesante Ilídio da Costa Ximenes. Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel, hateten prezensa embaixadora Timor-Leste nian iha Japaun bele hametin liután relasaun diplomasia no reforsa kooperasaun entre rai rua ne'e. Ohin dadeer-saan ita mai akompaña apresentação de credencial, tomada de posse ba señora Maria Terezinha, embaixadora ba Japaun, hodi troka embaixadór anteriór, señór Ilídio da Costa. Señora embaixadora Maria Terezinha sei ezerse kargu hanesan embaixadora foun ba Japaun durante tinan 3 i sei reprezenta ita-nia nasaun atu halo kontinuasaun ba kooperasaun sira ne'ebé ke eziste ona entre Timor-Leste ho Japaun i mós hanoin tan ba kooperasaun foun aban-bainrua ne'ebé ke entre Timor-Leste ho Japaun konkorda hamutuk para bele hala'o iha futuru. Embaixadora Maria Terezinha Viegas hateten, durante hala'o misaun iha Japaun sei kontinua servisu sira ne'ebé eis embaixadór husik hela no rekomendasaun sira ne'ebé mak sai prioridade ba Timor-Leste. Ha'u hanoin, nu'udar embaixadora foun, karik buat foun ha'u seidauk bele hala'o, tanba iha kontinuasaun embaixadór tuan nian. De maneira ke iha ne'ebá ne'e iha mós rekomendasoens lubuk ida ne'ebé maka señór embaixadór tuan husik hela ou señór embaixadór sesante husik hela, hakarak ka lakohi ida-ne'e ha'u tenke kontinua. Nu'udar os primeiros passos ba ha'u-nia tomada de posse i no início da minha função. Rekomendasaun ne'e ainda por escrito, iha rekomendasaun no todo iha 30. Maibé, em detalles, ha'u seidauk bele esplika, tanba aquilo está no documento, i dokumentu também iha língua inglesa i língua portuguesa, maibé ha'u sei tenta atu, karik antes da minha partida, ita sei hasoru malu hodi bele fó em detalle kona-ba rekomendasaun ne'ebé maka señór embaixadór sesante husik hela mai ha'u. Antes ne'e, Embaixadora Maria Terezinha Viegas asume kargu hanesan Sekretária Estadu Igualdade husi mandatu tinan 2012 to'o tinan 2017, no husi tinan 2018 to'o agora hanesan deputada iha Parlamentu Nasionál, liuliu asume kargu hanesan primeira vise-prezidente Parlamentu Nasionál. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.